Tharau chu apetu pathian hena kirle ziak tu ilar ja hau chiar tu te chinja lai khumbelin ti hian ka don thin sul tam ram chuan re lo te ya lai khumbela shinglun ka chiar lain borsom na ten taksa a thunei na changin natna in rowarelin ka chunga thil engpo lo thleng se thina jordan ka pel hun chuan siom na reng twar to lovin thamuang takin ka chol to ang ti in moina thuamin ka vul ngai lova re theina in min buan le top topa ni chhun har chiarin ma tin run kho har ka nga ka nun hlui ngain ka tham vela chungmu van lai len thiam yangin sul nu nun hlui liam nu ka fang le chin oi kom len rual lung du te nen sui lung rual lai ni te le wang lai ni te kha thin laya ayang acham ringe ingtika emu chuan thina kutwo chuan min laman ve nge yanga thina hi ring tu tan chuan ropui taka thole na ania thina hi van ram kongka kan ki khon theina tur kailon ani si singnun hi thon thu ang ain alaralanga amoina po lobet par angin anla chuayang he lei taksa po hi phum bawa omin vaiwuta ala kir le anga ma se kan sul nu te ro chu aral ve lawang thaeng moi takte arsi ta khi engtika emu chuan min voiliam to zingami alani anga katel lawin moi takin al her chuak don sia lei moina hi ralma se an shil choi lo par mi po waya achul le si chuan choi tu reng piang shinglun wai lo na ramoya chuan katha la chol veang chelin ruan lo omlai lung lian sang chuan ka shing chan vullai a herliam hun chuan miro puite angin khevema sui arte thi son em chu ka anglo tura be se ila chuti hun chuan wang khwa le runin sumtual ria lang dain len rual te run an lo kainga chun le zuwa shaileng te bianga loi thinulin pathian ang chung thiang hima chuan thina fate an cholang ti in thin lai zo chhumang jing ria yang he kan khovel khwal sin da lam tuang ron zo to phunin huleng achulanga li sang mol kain lunglo tui donin hoilo par ka thliak anga famro lungmual pia leidaya asak ruang anjal hun chuan phuzing thafam leng te kaina runa siangang kaloi to ang minung muang le ka chwa san hun kamai mitchin nukcha hun rei lo te ya chuan he le min om hi chwa sanin karam hlun tu fit ruk fit thumbiala asak ruang zalin tharau chu apetu pathian hela kirle don sia he le shinglun hi ralma sila kovel pial ral ramoi nuama choi lo par yangin kavul to ang chuti hun chuan ka chin lai wal du leng ten ka kwang thana ngil lo choi par in run da don nia le siam le kirle tur sakruang hi thina nun rong kutvotin aman hunin pia le thima zalin atoi ralanga thole na ni ro puya atho le ang kanlal paro rel na ni lo thleng dora ma chon turin unaw kanin pe to em vandal ngur choi chandam tu hnen cheng turin in pe lote in pe hun ta e vaivut chu leya vek achang le anga tharau chu apetu hena kir le ang thina hne a kai thoa kan om hunin lim top levin beram no kan fak to ang ti sa hian pathian ramalwa lawanga troi thei hian troi thei lo alwa het lawang he le in hi ti dang lama om hunin thole taksa iswa hena cholang laliswa krista lokal le huna chuan thana muhil to te kai thawmin nam than te kol kilata alor khomang le eden salim thara kan cheng to ang amen